Ida dané para pamiarsa lan pangrena sinareng sami, sadurung titiang nglanturang ri sajeroning daging ayah-ayahan, lugrayang titiang ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Ratu Sang Hyang Saraswati. Sané ja kaping utama atur panganjalin titiang puniki, wantah ja katur majeng ring linggih Ida Sang Hyang Aji Saraswati sané pinaka murdaning sastra-sastra sané kalintang luih mautama. Ledang Ratu nuntun titiang. Banget raris daging pinunas titiang majeng Palungguh IRatu. Mangdané ja ledang IRatu nuntun kawéntenan titiang puniki dinap kalaning titiang ngaturang ayah. Ngayah mangaturang gita. Napi malih dinap kalaning rerainan sané becik puniki, titiang raris gumanti pacang ngaturang ayah nagingin puniki geguritan. Nah. Makelingin krama sami. Ri sajeroning tetujon titiang raris puniki, mangda wénten anggén titiang pakéling ri sajeroning kawéntenan krama sané ja wénten iriki ring jagaté. Segara rupa né katon. Napi malih sané ja anggén titiang bantang ri sajeroning nagingin geguritan puniki, boya wénten tios, wantah ja maosang sané kabaos segara rupaké. Nuntun saking Inggihan kawéntenan carita Segara Rupak puniki sampun ja nurun gumentos saking sané kabaos sastra-sastra duké sané riin. Pradé wénten iwang urip. Duaning kawéntenan titiang puniki i belog, i tamet, lan i nista, majanten sampun makéh pisan sané nénten prasida ngaturang lempas raris punika ri sajeroning gegitannya. Kirang langkung ledang ugi. Ngampurayang. Duaning ja kadi asapunika kirang utawi langkung antuk titiang ngaturang. Banget sayuwakti titiang nunas geng rena pangampura majeng ring Ida Dané sinareng sami.